siya kung tuhamatian, humukop pa mo. Bahit hasil sa kanilo sa muna. Mga ramuti, jala pagoton roha muna magkapor siya iba na. Asa diha mo. Hanguluan na surat-surat. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu ma. Marhite-hite gorni di bata ama do gorni anak na Tuhan Yesus Kristus do gorni todi parbadia amin nunga patar hangolwani jala nunga huidahami jala nunga watid dakok kami dohot hubarita kami Tuhamu angoluan na saleleng-nileleng na dilabung ni amahyan jala ng patar di hami haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata ama namin na di banwa gijang madok mauliati dohami tuho ala ni gudang niasi dohot holong neroham di hami. Ay di basa-basa hokodo anak muna sa saday tuhami na di pardangolanon. Asa madua hami marhite-hite ibana siya dosa dohot siyan hamatean sa liling-nililing na. Upang idohami tuho sa isodangi marohanami na holomi marhite-hite to di parbadiay. Akup ni sa iparohay mahami. Asa hubotohay madok maulihate tuho. Asa tarapul situturohanami di hagogotad do di pangujunan. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Turpuk epistel dikirakan nakal balta surat do di Lukas 2 ayat sada do ayat 14 Roma di dokter Sufi dungi Roma ujui parenta dan kasar Agustus ikut suratan nasa jolma di gonggongan na. Pamilang perjulu mai uju di gonggong Sikrenius tanu Silia. Jadi borhat masa sudi asa di surati galuk tuwonan di binasana. Sian Nazaret, anggo tubuat Syria, bukan si Daud, nama Bethlehem, awas yang pemarang jalan dan si Daud di mana. Pasurat dirina rap dohot si Maria orwandai naung gabi-gabian. Jadi di sini nasida gokma are ni hanguluan na ditubuhon ma anak buah bajuna di borpos ma dipiakon matu bagasan panggagatan ala suadong inganan na asing di parminan nasida. Jadi adong mamar borong ni dadang na di sini aka permahan mangan pinahan nasida. Jadi didapatkan sada suru-suru nasida. Jala masih nondang masangat itu hani mualia nasida. Dari bagia situ tua. Alai di dok suru-suruan lima tu nasida. Udang ma biar kamu. Ai parita halas ni roha udang do buat to hamuna. Tarsaulian ni sandok bangswei. Ayo tuh dari kamu saulinon. Diuta nasida, paluai, ima Kristus Tuhani. On ma partinada di hamu poso-poso do dapat muna nabi norhos pihak di panggagatan jala to puma adong dongan ni suru-surani torok akka parangan parbanu ginjang dipuji nasida do di batamat dok Hasanapun mali di batana ginjang dami mali balon tidak kajol maharomari. Adventisia nomor 62 ayat 4. Asai sondangi marohaku. Sai sondangi marohaku.
tutubumi asangapun di debata las dame madijolma lomoni rohani debata doita jolmao. Hamu dongan saha porsiao di bagasan Tuhan Yesus Kristus saliling di portivior de pehita saya dapat tado ragam ni akka parukilo do sitauno masa rumang di persahito krisis ekonomi bencana alam dohot akalam nang asing nasama baik kita bobonosan dalam biar mabahin lam galiha persiapta parsahi pamatang nang todita menghadapi salut nai nang mata mawar di bagasan aposel nang dihau di bagado ita di bagasan lorongna asa terbaik kita mamulus palukilon dohot sitaonon nama sani pardana di golota di portibion orang gede batama ita mapos di roha dohot maparkirimon asa monang ita sakara di ujungna marhite parlingotan hari hatu Yesus Kristus di Borminon. Naing malam tuku pakirimot tatu di bata. Ani dok hatari di bata do uje saya obak kudu saya ya betul. Udo jahu di batam. Nama niok tangan musiamu jalaman dok tuho unak koma biar udo maurupiho. Ayo mesti berlaku dan tarban silang kasihan olang di rohani di bata na bagasan Kristus Yesus batai mana menoni amatian mana manuruan nang menoni akka seru-seruan na akka daun nang namasa nuana namasa sugut nang akka gugu ape mana menoni lagi dijam na mituru lori nasa sinopat. Marhite-hite natal di Borminon merlak roha mahita di begasat Tuhani jala taha prosyai matoktong do idongani jala di pargugui di batahita yang kaparukinan do sitaunom nata ado pinuaing nang di naneng do. Marohata nunga saur betu hata Jesus si paduai tu portibion kaja komaibana sian ukap ni rohata jala tahatita komaibana di moluta Ito tutu kaluando las rohato di buat Yesus magili atulungan ni bebeleni alani mas kita makan Yesus si paduai marhib de gulmit ni mulut tabe
Meditasi nomor 62 ayat 1. Udul mamun. Allah sirohaku Alas miroragoda Naru baritanon Nungatu musipalua Ditajol maon Asang pemnibata Las dame marijolma Lomo nirohani devata Yohita jolmaon Naniusay hunto hamatian humukop pa mo bahel kasi sa kanilo sa muna. Mga ramuti jala pagoton roho muna makaporsya iba na. Asa di hangu. Hanguluan na surat-surat. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hangu ma. Jala inu pamus ya ni. Mudar hudui. Naniusay hunto hamatian humukop pa mo. Bahin hasisan ni dosa muna. Ima mga ramoti jala pahoton rohamuna makaporsya ibana asa di hamu hanguluan nasora sudah. Di dokto hata Yesus Kristus jalo hamu ma jala hidup pamus ya ni mudar kudui. Nani usay untuk hamaten humok ko pamu bahin hasisan ni dosa muna. Ima mga ramoti jala pahoton rohamuna makaporsya ibana asa di hamu hanguluan nasora sudah. Amin. Matanyang makita. Puji ma Tuhan dewata ale tordikku. Jalana sa rohakku di bagasan mamuji ko warna dabadiay. Puji ma Tuhan dewata ale tordikku. Jalaunang tung halupa hodenggan di basana sudena. Iba na dumani sa dosam sudena. Jala iba na pamalu makasahik mo sudena. Iba na paluahon hosam siyan hamaguan. Jala dilehot tu hodenggan basa duhot asini roha. Para si roha jala pardengga basa do Tuhan dewata. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dang di bahay tuhita na hubar tu dosa ta jala dang di balos sa tuhita na hubar tu haja atota. So ngon asini roha niya maamat wakka nakon na do asini roha ni Tuhan dewata. Dia kana makabiaring ibana. Mga takas di patuduhan dewata holong ni roha nai tuhita dinamati Kristus. Kumokopita uju pardosa do kita. Atong dalam maluma kita nuaing siya rimasna. Dung gabi parpitor kita hinorkon ni mudar nai di bahay ni. Sai pujion ni pamangatku, dohot rohakku, dohot nasa pagbahinakku do Tuhan dewata. Ola nion ro di saliling ni liling na. Amin di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewata maho. Di sordak ko Tuhan dewata mabuhina tuho jala si marohana midaho. Di dopak ko Tuhan dewata mabuhina tuho jala di pasaur ko madamina tutodim. Amin. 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 Oras madihita. Oras selesai. Udahnya. Yes. Udah kan.